Angga. Oke guys, jadi kemarin ini gue udah bilang ke kalian kalau misalkan malam Jumat ini malam Jumat yang minggu depan gue bakalan bikin video paranormal experience di tempat yang emang angker gitu teman-teman ya. Dan ini gue ada di salah satu daerah dekat rumah gue, tapi agak jauh sih teman-teman dari rumah gue. Ini masih daerah Mangga Besar teman-teman. Nah, di gang ini ya kalian bisa lihat, ini udah cukup malam sih teman-teman ya. Udah hampir jam 12 dan konon katanya nih merupakan gang yang angker banget. Ini beberapa bangunan yang di belakang-belakang gue ini ya. Dan itu cukup angker teman-teman. Nah, di sini ada salah satu rumah temen gue yang waktu itu pernah Q&A bareng gue yang namanya Markus Angga. Kita bakal kesana sekalian, kita bakalan tanya-tanya ya teman-teman. Dan udah jalan dulu aja. Nah, ini juga nih rumah yang ini guys. Angga. Rapi amat loh. Rapi amat loh. Nah, ini jadi sekarang gue sama teman-teman yang waktu itu Q&A di sinilah tuh. Nah, di sini. Nah, ini baru kelihatan teman-teman. Nah, jadi di sini tuh gue mau tanya nih. Sekarang kita lagi mau bikin video paranormal experience gitu tentang daerah rumah sini nih. Nah, jadi nanti sekalian lu kasih unjuk gitu. Nanti ceritanya di dalam rumah dia teman-teman ya. Jadi mungkin kita bakalan keluar lagi buat biar dia bisa kasih unjuk teman-teman. Ada. Gila tadi pas gue lewat situ pas lu masuk di rumah yang itu kayak ada yang giniin gua anjir. Langsung merinding sini gua. Langsung gua lari nih. Anjir. Langsung merinding sini gue. Bukan di jam 12 malam. Aduh, ya udah. Kita ikutin dulu. Nah, rumah yang pertama rumah ini ya. Serem tau. Hah? Nggak jadi dibangun. Waduh, jangan terlalu itu dah. Nah, ini gimana coba? Ini rumah serem banget. Gimana seremnya gimana? Ini rumah nggak dibangun-bangun sebenarnya. Kasus gitu kan. Terus ini juga dulu rumah kosong. Terus jadi hotel. Oh, ini jadi hotel guys. Pintu masukan, ini pintu karyawannya. Nah, ini. Yang ini nih. Yang ini nih. Yang ini juga serem nih rumah. Di mana? Ini rumah nggak ada penghuninya udah 5 tahun. Dari tadinya tuh di sono. Ini Yang jadi hotel tadinya. Ini rumah kosong juga jadi hotel. Ada penunggunya juga sebenarnya, terus pindah ke sini nih. Waduh. Satunya cewek gitu. Udahlah, kita sekarang masuk ya teman-teman. Jadi kurang lebih kita udah tahu tempat-tempatnya. Jadi kita bakalan ngebahasnya di dalam rumahnya dia aja. Soalnya gue juga takut guys. Ya, jangan ntar kita ngeganggu gitu guys. Oke guys, jadi gue udah ada di rumahnya si Markus Angga ini. Jadi palingan gue bakalan nanyain soal tadi rumah yang di sebelah rumahnya dia nih. Yang kata lu serem juga, yang katanya tadi serem juga itu gimana ceritanya? Ceritanya jadi tuh dulu dia tuh kosan. Itu jadi dulu kosan. Dia tuh mau dijual, mungkin mau pindah rumah yang punya kosan. Cuman semenjak laku itu kosan dihancurin, ada pembeli pengen bangun rumah. Nah, tapi karena ada kasus mungkin entah dari RT atau apa nggak bisa jadi. Ditinggalin begitu aja kan. Nah, itu juga rumah horor sebenarnya. Udah banyak kejadian sih kayak yang ya entah kesurupan lah. Yang waktu itu gue antar lu siang kan? Ya. Nah, gue waktu itu pernah teman-teman gue antar dia siang-siang balik. Terus pas gue udah balik gitu, maksudnya pergi dari sini. Nah, nggak lama itu ada pembantu yang buang sampah ya. Ada pembantu buang sampah ke rumah itu. Terus ternyata langsung kesurupan guys. Ternyata benar gitu. Gue pikir ya kayak cuma cerita-cerita aja. Ternyata benar gitu. Nah, itu sebenarnya mungkin kesalahan dia juga sih ya, buang sampah di rumah itu. Udah tahu itu rumah serem, apalagi itu kejadiannya kalau nggak salah sore ya, mau jam sore 6-an ya, hampir jam 6 sore itu lumayan juga kan serem tuh pasti. Kalau jam 6 kan
kepercayaan orang kan nggak boleh lah kita main apa ngelakuin hal yang gimana kan, itu juga bisa jadi mungkin hantunya kesel kali ya mungkin ya. Terus kalau misalkan ini udah ngebahas yang rumahnya di sebelah dia, terus sekarang tadi kita bakal ngebahas rumah yang udah jadi hotel yang dibangun hotel sekarang. Nah, itu gimana ceritanya? Itu kalau yang hotel dia tuh rumah udah nggak dibangun apa, tadinya tuh rumah nggak dihuni selama 5 tahun lebih. 5 tahun itu rumah nggak ada yang beli kan, nggak ada yang beli. Akhirnya mungkin ada investor pengen bangun kayak hotel buat jadi tempat penginapan hotel. Nah, hantunya tuh tadinya di situ sebenarnya, hantu cewek guys. Nah, ceweknya ini kenapa meninggal atau gimana? Entah meninggal atau mungkin karena sepi ya, 5 tahun nggak dihuni, mungkin jadi sarangnya dia. Jadi sarangnya dia. Terus semenjak hotel itu dibangun, dia tuh pindah ke rumah sebelahnya, yang sebelahnya itu ternyata kosong juga sekarang. Yang terakhir tadi gua yang terakhir lu shoot tadi. Yang terakhir kita shoot si Brian shoot itu rumah kosong juga. Yang tadi ada suaranya guys itu. Itu udah hampir 3 tahun. 3 tahun. Nah, yang punya rumah itu juga meninggal di situ. Oh, jadi meninggal di tempat mungkin karena faktor usia. Nah, jadi wah complicated banget ya guys. Jadi pertama yang dari hotel dibangun kan, terus hantunya pindah. Nah, rumah yang dipindahin hantu tadi itu juga udah ada penunggunya dari si pemiliknya yang lama. Waduh, jadi dan ceritanya juga tuh sebenarnya kakaknya dari yang punya rumah ini sempat ngeliat adanya tuh duduk di kursi di dalam rumah. Tapi dia nggak ngeganggu, cuman kayak menunjukkan kalau dia tuh ada di situ, arwahnya Misian. Iya, kayaknya tadi gue pas awal datang sebelum ke rumah ini, kalau kalian nonton videonya dari awal teman-teman, jadi sebelum bukan dari awal, maksudnya sebelum gue recording ya, jalan buat memastikan aja tuh kayak misalkan ada yang pas jalan tuh ada yang begini, ada yang nepok pundak lu ya? Enggak, kayak begini doang, ngelambai. Enggak, ngelambai. Kan lu pasti kalau misalkan lu jalan, kalau kita jalan gini, terus di bagian sini agak jauh terus ada yang begini, pasti lu ngeh kan ya kan? Semua kayak ada yang manggil. Kayak ada manggil tapi gini. Gue pas gini, gue belum ngeliat, langsung merinding, gue langsung lari. Ya, pasti itu. Nah, habis itu tadi pas sebelum gue ketok rumahnya dia, sebelum lu keluar tadi, sebelum gue panggil, itu juga tadi bunyi pintu. Retek. Padahal ini belum subuh. Ini baru jam 11-an ya. Padahal baru jam 11 teman-teman ya. Padahal ini baru jam 11 dan udah horor banget teman-teman ya. Parah banget. Jadi lu sendiri pernah nggak gitu ngalamin hal yang gimana gitu kan? Lu udah lama tinggal di sini. Mungkin salah satu dari rumah sebelah atau rumah yang tadi pindah sebelah hotel itu ada gak pengalaman yang selama gua pulang sih ya, pulang dari kerja entah nongkrong atau kerja, gua tuh pulang kadang jam 3 pagi. Jam 3 pagi itu tahu sendiri lah kalau daerah gang gitu kan, lampu tuh rada redup nggak terang. Nah, kadang tuh gua kayak ada angin, entah angin dari mana, padahal di situ nggak ada angin sama sekali yang berhembus. Tiba-tiba ada angin atau ntar suasana mencekam. Gua pernah sekali tiba-tiba ada yang kayak nepok gua. Itu dari rumah yang mana? Dari rumah yang terakhir lu shoot, Bray. Oh. Iya, tiba-tiba diginiin juga ya tadi begini. Gue lagi bengong kondisi itu, gue lewat, tiba-tiba ada yang kayak nepok gue kayak begini. Terus karena gue saking takutnya ya gue lari lah langsung masuk ke rumah. Iyalah jam 3 subuh siapa lagi ya kan teman-teman, nggak mungkin orang ramai, pasti sepi banget ya kan. Sepi. Apalagi ini kan gang, terus banyak kampung kan, ada kampung juga di sebelah sana. Di sebelah rumah gua ya pastilah jam 3 pagi suasana mencekam banget. Ya sih benar juga. Jadi menurut gua dari luar aja, dari tampak keluarnya aja kalian juga bisa menilai ya teman-teman ya. Bangunannya emang udah tua banget dan udah hancur juga. Ya nggak terurus gitulah pokoknya, udah banyak juga tanaman-tanaman liar gitu teman-teman. Terus ya mungkin agak terbantu ya gara-gara udah dibangun hotel aja sih. Kalau misalkan emang belum terbangun hotel, wah lebih serem lagi ya. Lebih kumuh. Apalagi di sebelahnya kan itu rumah nggak diurus banget. Jadi dia benar-benar hancur parah, nggak ada penghuni sama sekali.
Udah gitu orang banyak buang sampah di situ juga. Iya kan. sih, tuh. Ya udah lengkap ya, udah bau sampah, dibuang sampah, terus banyak tumbuhan liar, terus hancur juga kalau misalkan apa hujan ya kan pasti ngendep gitu wah. Udah, itu pasti Ya kayak ibarat penghuninya pasti adalah suatu rumah kosong tuh pasti ada penghuninya. Mungkin entah dia kesel atau marah, ya kan pasti suatu saat dia kan bakal kayak ganggu lu atau apa. Jadi ya itu sih. oh iya sih. Oke, jadi mungkin dari untuk paranormal experience ini teman-teman, dari ketiga bangunan itu kita udah tahu gimana ya dari si Markus Angga ini. Kalau misalkan kalian demen dengan konten seperti ini, khusus setiap malam Jumat nih, gue uploadnya khusus setiap malam Oh Jumat. iya malam Jumat ya ini Bray. Iya. Waduh, serem banget nih. Ya kan, kalau misalkan kalian suka ini konten khusus setiap malam Jumat, ya, kalian di subscribe, di komen aja dulu dan di like videonya. Kalau misalkan kalian benar-benar suka, mungkin kita bakalan bikin seminggu 2 kali ya. Ya, Mungkin malam Jumat sama mungkin malam Senin atau malam Selasa gitu lah. Itu kita juga tergantung kalian juga. Pokoknya sekali lagi terima kasih ya. Ya, sama-sama. Dan asal kalian tahu, ini si Markus Angga ini kayak semacam anak indigo gitu teman-teman. Jadi dia emang lebih bisa perasaannya lebih apa ya, lebih sensitif gitu ya, lebih peka lah daripada kita orang yang biasa-biasa aja. Mungkin gua harus akhiri dulu video kali ini. Jangan lupa dikasih like, subscribe, dan komen, dan sampai jumpa di next video. Bye bye. Bye bye.